Nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka ĩlĩ ũthũkũmi wa President William Ruto, mawalĩku kauta nĩmekĩtwe nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũsesei na ũthũkũmi wa maovisa ma volisi vaa Kenya. Mawalĩku ala monekete onthe me kĩeleelonĩ kya ũtuumany'a mũuo na kwaĩlya mĩsaala ya maovisa ma ũsesei. O na wĩ o vo, mawalĩku ala methĩĩtwe katĩ wa mũvĩa wa ũsesei methĩĩtwe maimulĩkwa mũno nĩ ngalĩko ya ũlei na President William Ruto kũtata kũvĩndũa na ũlũnga mathĩna aa nĩ kana kũlũlũmĩlĩĩlya mũvĩa ũũ kũthũkũma ene nthĩ nesa isionĩ syonthe. Mwandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtisya nĩwatũthianĩa ngewa ĩno. Myaka ĩlĩ nthĩnĩ wa ũtongoi wa President William Ruto, maũvĩndũku kĩvathũkany'o nĩmonekete nthĩnĩ wa mũvĩa wa volisi, vala maũndũ makonetye mĩsaala ya asikalĩ kana maovisa ma volisi nethĩĩwe inenanĩw'a na asikalĩ kwongelangwa mĩsaala yoo, ũvathũkanu nũndũ vanatwĩtwe vekalĩtwe ĩvindanĩ ya tene. Wĩw'ano ũla ũnaatĩanĩte na mwaka wa silikalĩ ya Kenya Kwanza wa ilovia wa mwaka wa 2022, 2023, o na kwĩthĩwa wanalikile ũvĩngĩĩsĩku nthĩnĩ wa mwakanĩ wa 2024 wa ilovia na mwaka wa 2025. Maũndũ ala angĩ manonekie nthĩnĩ wa mũvĩa wa ĩsalũ kana wa volisi nĩ nthĩ ya Kenya kwa ĩvinda ya mbee kũnengana maovisa ma volisi kũtuumany'a mũuo nthĩ ya Haiti. On the 21st of September, I stood before the General Assembly of the United Nations to express the case for the United Nations Security Council to deliver a framework that would facilitate the deployment of a multinational security support mission to Haiti as part of a holistic multilateral response to the challenges faced by the nation. Specifically, I pleaded for a resolution under Chapter 7 of the Charter with the appropriate provisions to facilitate support for the Haiti National Police in enhancing its capacity to effectively provide security for the people of Haiti, their infrastructure and property. Kĩndũ kĩla kyonekie kĩivĩngwa na ayumbe kauta na atongoi kĩvathũkany'o ala me ngalĩkonĩ ya ũlei maĩte kana maũndũ ma mũuo maĩle kwaĩlw'a vaa nthĩ ĩno ya Kenya mbee wa kũtwawa nthĩ sya nza. Ateo no mwakonĩ ũũ vala kĩndũ kya mũthemba ũũ kĩnesie kwĩanĩa na asikalĩ aya kũthi nthĩ ya Haiti kũla mũuo ũendee na ũtuumanywa. Haiti, askari jeshi wa Kenya kupelekwa wakachinjwe nchi ya Caribbean, kilomita 10,000 zaidi, na Marekani wenyewe wako hapo. Ruto aliulizwa maswali magumu sana na wananchi wa Kenya, na tunawashukuru wananchi wa Kenya mahali walipo, hata wale ambao wako kwa diaspora. Wakamuuliza juu ya fertilizer pay, wakamuuliza juu ya mambo haya. Marekani yenyewe hawataki kupeleka askari jeshi pale wakasaidie watu wa Haiti, na ndio wako karibu. Watachukua askari 1,000, watoe Kenya, wapeleke Haiti. Na mimi nashangaa, hata OCS akiongea ni vile hawezi ongea hapa. Atawaambia anataka askari waongezewe. Badala mupeleke askari wetu Haiti, ati mwende mkadeal na wakora huko, si munitumie 20 wanisaidie kudeal na wakora hapa mitamboni? Kumana na mĩatĩanĩo kana maandamano ala maneethĩwa maitwaĩwa nthĩ ĩno ya Kenya, nĩvanonekie moalyũku kĩvathũkany'o. Maovisa ma volisi maitũlwa mũtĩ kwa kũtũmĩa vinya mbeange kũũmĩsya ene nthĩ. Mĩao ya koti nayo ĩyĩatĩĩwa na maovisa ma volisi kũĩkĩĩthw'a kana nĩmamanyĩka yĩla me wĩanĩ. Kĩndũ kĩla kĩnonekie mũno kĩsomwa nĩ ngalĩko ya ũlei no kana nake mwene nthĩ anĩwe nĩ ũthũkũmi wa maovisa aya ma volisi. As Azimio, and on behalf of the people, we demand that Inspector General Japheth Koome and Nairobi Regional Commander Mr. Adamson Bungei, or is it Bungei, immediately tender their resignations for failing to protect the peaceful demonstrators. We also demand that the Director of Public Prosecution bring charges against Koome, Bungei, and their rogue officers for the murders of Rex and the 75. All Kenyans' lives matter. No kumana na kĩĩ, vala ũnambĩkĩwa moalyũku nthĩnĩ wa nzama kana mĩvĩa mĩnene na ivĩla nene sya kũũngamĩa mĩvĩa ya volisi, Inspector mũnene wa maovisa ma volisi Japheth Koome aithũmũĩa wĩa vala vaendee na kwoneka moalyũku angĩ na veteelwe kũnenganwe myanya ĩngĩ mbeange. Mũnene mweũ wa maovisa ma volisi aoseleela wĩa, vailikanwa kana ve ona moalyũku angĩ maneekiwe nthĩnĩ wa mũvĩa ũyũ wa volisi. Ĩtina wa mbanga ya ndeke ĩla ĩnakĩtie maovisa ma ita na kũmatia mate na mathayũ moo. Today, at 2:20 p.m., our nation suffered a tragic air accident in Sindar area, Keben location, Tot Division, in Elgeyo Marakwet County. I am deeply saddened to announce the passing on of General Francis Omondi Ogolla, the Chief of the Kenya Defence Forces. Together with him in the crash were 11 other gallant military personnel. Previous demonstrations have been hijacked by the opportunists and the hooligans who destroyed the properties of peaceful Kenyans, and those are the guys who intend to take maybe that opportunity to steal or destroy property. O na kwĩthĩwa vanaĩ na moalyũku nthĩnĩ wa nzama ya maminista, Profesa Kithure Kindiki no ũendee na ũtongoesya nthĩnĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ. Na vaendee na kũatĩĩwa moalyũku kĩvathũkany'o ma kũtethya mwene nthĩ vaa nthĩ ĩno ya Kenya kũkũny'a maũndũ ma ũseseĩ na athũkũmi ma ovisa ma volisi. I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries and Attorney General. Ministry of Interior, National Administration, Professor Kithure Kindiki. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.